Maniitsumi aalisakkanik suliffissuaq Royal Greenlandip ingerlataa uani aallakaatitami pulaassavarput. Suliffissuaq katillugu 140 missaanniittunik sulisuartartoq assigiinngitsunik immikkoortortaqarpoq. Aalisakkerivik, værksted, aalisarnermut atortunik iluarsaasarfik, kantina, allaffeqarfik, errorsisarfik, allallu aamma immikkoortut. Aalisakkanik suliffissuup pisortaata Susanne Maria Olsenip siorna 2021-mi ingerlasimaneq ima nassuiaatigaa. Ukiup aallartinnerani tassa qalerallerini nalinginnaasumik ingerlavoq. Taava suaat upernariartornerani aallartippagut. Taava maajip aallartilaaginnartoq saarullinnik uumasunnik tunisassiorneq ingerlapparput. Ilimagisatsinninngaanniit taanna uniarpoq. Taamaalilluta qalerallerineq siusinnerujorujorujussuakkut aallartillutigu. Aggustinaasoq umiarsuatta erfalasuani peqquteqarluta tassa unittariaqarsimavugut saarullinnik uumasunik tunisassiornermi atortagarput. Taamaalilluta qalerallerineq aallartipparput massakkullu ingerlallugu. Qalerallit kilisaatitta avataani pisarivaat, taava qeritissoreeraangamikkit. Tassa maanga tulaanneqaraangata aasseriarlugit nerpiliarisarpagut, tisasarpagut. Pingaaruteqartorujussuupput. Ukioq kaajallallugu suliaqaannavissagutta taakkua iluaqutigisartorujorujorujussuuvagut. 1000 tonsi missaani maanga tulaanneqartarpoq, taava nalinginnaasumik decembarimi aallartittarpagut tunisassiaralugit. Kisianni siorna aggustinaaginnartoq tassa aallartippagut. Aallaqqaammut annikitsunnguanik ullormut 5 tonsi ingerlateriarlugu qaammat siulleq, taava oktobariminngaanniit 8 tonsimut qaqivugut, ulloq manna tikillugu tassa 8 tonsi ingerlappagut. Ullormut? Ullormut. Aa, holdi ataaseq atorlugu. Tassa aana fiskemelikoq. Taassuma iluani nuutsitsiviit suliarisarpagut. Aana ittua. Ei, sianiissuat. Royal Greenlandip Maniitsumi suliffissua maannakkut tunngaviusumik saarullileriffiuvoq. Bunkernersornerli ukiukkut unikkaangat qalerallit suliarineqartarlutik. Bunkernersornerli aallartitsinnagu piareersagassat annikitsuinnaaneq ajorput. Suu, tassa aajuku tamarmik naammassereernikuupput. 165 missaaniipput. Taava suli ingerlaterusaarpagut. Taava 190 sinnerlugit Ilimanarput suliarisussaavagut. Tassa piariiveqqapput, nassiuttussaassavagut Sisimiunut, Nuummut, Qeqertarsuatsiaanut. Sunortaa suliarisassaasarsimagamik? Tassa nitsit puisinuku nitsinik, qanoruna? Iluaniittut immaqa pilerigalugit. Saarullittorusukkaluarlutik pulani ajuleriarlutik putulioqqaartarsimagamik puisit. Taava putulioreeraangamik ilaatigut saarulliit aniasalersimagamik. Taavalu immaqa taamaaligaangat. Nerisarlugit tamakku alinneri ilaartortarpagut. Ukiut kingulliit nuutsitsiviit iluanni puisit sisamat aamma tigunikuuagut. Tassa naatsorsuutigisarparput 20 tonsit tigusinnaagai. Kisianni agguaqatigiissillugu, ilaasa 20 tonsit sinnilaartarpaammi. Kisianni amerlanerpaartaat tamaani agguaqatigiissillugu 15 tonsit inulaartarpaat. Aallernermi, qanoruna. Ingammik sivisulaartumik utaqqisinneqarsimagaangamik pisassat ilai anisarsimagamik. Silarlunneratigut taavalu sarfarneratigut, anorersuarneratigut. Utaqqinerup nalaani. Assigiinngisitaartarput. Sinerissaminngaanniit nassiussukkat aamma allaanerusaramik ilai paarsillaqqinnerusaramik ilai paarsinerlunnerulaarlutik. Taava ukua nutaaliassat ruujorutassai. Nutaaliassagaluit qamaniittut arfineq-pingasut ukua ruujorutassaqanngimmata, ukua ruujorutaliutiinnassavakka utaqqiisaa. Allanik tikittoqassaaq. Nukkiornalaarsinnaasarput. Apeqqutaasaramik aatsaat taamatut siaaraangatsigit paasisaratsigit qanoq suliassaatiginersut. Ilaasa koorpuinnarsimasarpaat soorunami taava nitsit nungullarnikuugallaat ungaqquteriarlugit anngissinnaasarpagut aamma. Taava ilaartuinnagassartaa aamma tassa ilaartuinnarlugit. Taava tamarmik normulersugaasarput. Soorlu ukua qannerumaat takusinnaavatit normoqarput. Taakkua taama normoqarput, normoqartiterput. Kisianni misiliguteqarpugut aakkua soorlu una assersuutigiinnarlugu ukua nassiutassat quttaqutaat taarseqqaarnikuugatsigit, normu 75-iupput ukua. Taava 129 soorlu taamatut tamarmik normoqartiterlutik. Ilaanni tassami siaarsinnaasarpugut normoqanngitsut. Ajoraluartumik tarajoq nukittunermik. Uku pituttariaqassavagut. Suu. Aap, tamanaluni qallersuit pitulaarusut. Suu, tamaana siku. Qanoq ililluna pinerpa ikiffigisinnaagutsigu miatsiaaqartariaqassavara. Immaqa puttaarluni ajussanngilaq. Uangaanngitsoq. Meeraagallarnitsinni aliantaarta puttaaginnassavagut. Taavanngaanniit immaqa illuatungaani qaninnerussaq. Tassa taakku immertakkagut aasakkut saarullinnik. Aap. 300 tons imarisinnaavaat. Aap, assa. Ullormut aamma qassi tons suliarisinnaavisiuk taava alikkarim? Ullormut suliarisinnaasagut assigiinngillat, soorlu qamani iluatungaani kørersua atortillugu. Ullormut 60 tons angusinnaavarput, kisianni kørersua atortinnagu produktioninik kisiat tuniorarlugu 30 tons, 25 tons missaani suliarisarparput. Joo. Kørersua sunaana? Tassa ima qerinasuartitsivik. Joo. Qamani iluaniippoq. Joo. Taanna atoraangatsigu ingerlarsorsinnaasarpugut. Saarullippassuit tassa uku milluartarpasi? Suu, milluartittarpagut taavani. Taakanngaanniit ilummut ingerlaartarpoq milluartillugu. Tassa nutaaq eqqarsaatigalugu nutaaq pissarsiariniarneq pinngitsooratik nuutsitsivik atorneqartussaagamik. Tassa taakku nuutsitsivik suli amerliartorusaarput. Taava nuutsitsivissorneq aallarteqqaarata maani Maniitsup eqqaani annertunerusimagaluarpoq kisianni maannakkut ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit Sisimiuninngaanniit Qeqertarsuatsiaat tungaanut sineriak annertoorujussuaq tassani atortarparput nuutsitsivippaalussuillu atortarlugit. Taavalu aallartartoq Susanne oqarneratut taanna aappalaartumik ajornartorsiuteqarluni norskit erfalassuanni tunuliaqutarigammiu taanna uninnikuuvoq. Taavalu paasinarsilluni aallarteqqinnissaa tikikkuminaatsorujussuusoq. Taamaammat massakkut imaaliorput aallertartumik nutaamik anginerusumik, tassami nutaajunngikkaluarpoq uumatitsivik anginerusoq pissarsiarissavarput maannakkumut aasakkat pingasoriaataanni aallersinnaasoq. Taamaalilluni ilimanarpoq una ukiuni kingullerni ajornartorsiutaasartut uninngatitsinerup sivisuallaartarnera imaassinnaavoq taanna annikilliimisinnaasoq. Taanna naligiinnarmik uuma umiarsuup Maniitsup aasagai soorlu uumatitsivik tallimat taavalu ulikkaartarluni. Taava uuma nutaap uumatitsivik 15 tigusinnaagunigit tassa iluaquterujussuussasoq tassa naatsorsuutigaarput. Tassa amerlanerpaajupput umiatsiaararsortut tassa bundgarnersornerinnermi ingerlanneqartarami. Taava Tassa massakkullu ikioqatigiinnerit annertusiartoriarmata umiatsiaararsortunut, tassa umiatsiaararsortut annerpaamik ingerlappaat bundgarnersornerit, kisianni soorunami aamma angallatillit arlaliupput aamma taakku annertulaartorujussuarnik tulaassisarput. Annertunerpaanik tulaassisarput ilaatigut. Royal Greenlandip KNAPK-rlu isumaqatiginninniarnertik qanittumi Maniitsumi naammasseqqammerpaat. Tassa nutaaq eqqarsaatigalugu ukiuni kingullerni maani isumaqatigiinniartalernikuugamik Maniitsumi aalisartut ingammik nutaamik sungiussilluarnikut tikillugit. Soorunami aalisartut aamma sineersummut attaveqartartut nalunngilara. Kisianni maani tassa aamma isumaqatigiinnerit ingerlanneqarput februarimi aamma naammassineqarlutik. Nutaartaavoq tassani nuutsitsivik atorneqassapput, nuutsitsivinneereeraangatta saarulliit tamaani ullut 14-it, ullut 14 qaangilaarnerani taava taakku saarulliit illoqarfimmut tunisinnaanngussavaat. Manna Maniitsoq eqqarsaatigalugu tassa isumaqatigiinnikuuvugut ullormut 10 tonsit tigusinnaallugu aalisakkat sikulersukkat niaquerlugit, erlaveerlugit. Aamma nalunngilara soorlu Kangaamiuni taavalu sinerissami aalisakkeriviit allat aamma ammarniartut. Siorna ajornakusoortikkamikku pitsaanerutillugu immaqa akii pissutigisimanerlugit. Pitsaanerutikkamikku tamarmik nuutsitsivimmeereernikut maanngaanneqassasut. Tassa imaappoq massakkut pissutsit aasamut atuassagut ilimanarpoq utaqqisarnerup aamma annikillisalaarnissaa neriuutigilluinnarparput tassuunakkuttaaq. Umiarsuutaarserneratigut. Umiarsuutaarserneratigut taavalu sikulersoriarlugit fabrikkinut tunisinnaanngornissaa eqqarsaatigalugu. Tassa massakkut takoreeratsigu pinngitsoorsinnaanngisagut aalisakkanik aallertarnitsinni nuutsitsiviit. Taava aalisakkat ingerlaartarnerat taasarparput en hallingimi. Aalisakkat pulasarfianninngaanniit taava taakku ingerlaalerput. Nakkutilliisoqartarput. Milluagaat takanani inuk ataaseq takananiitittarparput containerimi. Nakkutiginnittoq. Taava aappaap uani illuarakasimmi pikani aamma ataaseq nakkutiginnittarpoq. Toqungasortaa piiartaramikku immikkoortiterlugit. Nakkutigerusaartarpaat. Sila qanorikkaluaraluunniit siullermik nersunarnikorujuupput. Silaannarmiikkallarami pingaartumik pikaniittuut illuarakasit sananngikkallarmat. Sila qanorikkaluallaraangat ukiakkut issersuaq, sialuk, nittaalaq. Tassa tappikani nakkutilleerusaartuartarput. Toqungajussarsiorlutik taama. Massakkut qujanartumik illuaraliunnikuugamikku tappikuuna. Nuutsitsivinnik iluarsaasarfik pulaareeratsigu aalisakkerivittaa Akkap Lars Christian Sandgrenip alakkartippaa. Massakkut en hallingimut appakaarpugut taava saarulliit. Saarullileeringaaratta ingerlaartarfiit mat. Suu, massakkut tassa qalerallereeraangatta ulappukkunnaartarpugut. Oqartarpugut ferialertarpugut qalerallereeraangatta en hallingimi. Kisianni soorunami Tunuliassiorfiup allani afdelingini inunnik amigaateqartoqartillugu en hallingermiut agguaattarpagut ilummut isaatillugu. Illup iluanut eqquneqartarfia. Tassa pulaqqaartartut tappikuuna aapinga pulasarfiat saarulliit. Tappikua pulaqqaaraangamik tappikani qupinnguallatseqqaarneqartarput. Taava toqusarput. Qupinnguallattarput, toqunngikkaluartoq qerattartarput. Pissutigalugu niaquiaamik niaquiarneqarnissaminnik pikinnginnerussammata niaquiarnissaannik. Taava niaquiareeraangamik ikani erlaviiarneqartarput. Aamma uani pisariillisaangaatsiarnikuugamik. Imannak aalisagaq kiveqqaanngikkaluarlugu tunngatiinnarlugu massakkut suliarineqarsinnaanngornikuuvoq. Siullermik taaginnga atunngikkallarmat aamma tamatigut saarulluta tigullugu kivillugu erlaviiartaratsigu. Massakkut ilioraavittaarnikuugatta aamma taanna iluaqutaasorujuuvoq. Massakkut pitsanngoraluttuinnarami atortorisagut qujanartumik. Tunisassiornermut tunngatillugu ukioq manna massakkut ataatsimiissutigisaqattaarpagut suunukua tunisassiarissagigut. Tassani naatsorsuutigilluinnarpara siorna 2020-mi siornalu aalisagaq ilivitsutut qeritillugu, taanna minnerpaaffissaaniitinnikuugatsigu akit eqqarsaatigalugit, taava qularnanngilaq ukioq manna taakku aamma ilaassapput. Taamaammat naatsorsuutigivarput maani fabrikkimi tunisassiagut qaffannerulaassapput, ukiut kingulliit marluk eqqarsaatigalugit coronamik peqquteqarluta tunisassiarisinnaanngisagut ukioq manna ilaassapput. Ukiut arlalinngorput Maniitsumi aalisakkerivimmi sulisussaaleqineq peqqutigalugu aammalu aalisakkeriviup ingerlaannarnissaa qulakkeerniarlugu Kinamiunik tapertatut sulisoqalerneq. Tamannami tamaannakkut qanoq ingerlava? Tassa allanngungaarnikuunngilaq 2017 sioqqullugu. Allanngorsimasuuppat ullumikkut nunaqavissut tamaviisa sulisoreerusutagut sulisorisimassagaluarpagut. 2017-imi kineserit tikipput, siullermik 20-t, taava 18-imi qulit aamma maanga tikipput. Taava taassuma kingorna 19-imi taakku kingulliit 18-imi tikittut Ilulissani atorfissaqartinneqarmata Ilulissanut nuupput. Taava 2017-imeersut massakkut sisamat suli sulisorivagut, tassa kontraktitit sivitsortarlugit. Kisianni kineserit eqqarsaatiginagit uku kalaallit massakkut sulisorisagut 70-it tungaanoortut, tassa ullut tamaviisa takkuttuupput, nunaqavissut. Taakkua assut aamma iluaqutigisarpagut. Tassa Majoriaq peqatigalugu taakkua suliniutigiuartarpagut soorlu namminerlu maanga suliffissarsiortut, taakkua salliutittuaannartarpagut siullertut. Taava iluatsitsinngikkaangatta Majoriaq aqqutigiuaannavipparput. Taakku aamma tunniutassaat soorunami ilaatigut killeqartaramik. Suliffissarsiortutut nalunaarsimasut immaqa apeqqutaallutik qassiunersut. Ukiut kingulliit marluk corona nunarsuatsinni unikaallatsitsivoq. Neriniartarfippassuit matoqqasarsimapput. Aalisakkat akii apparput. Sulisoqarniarneq ajornartorsiutaasarpoq. Sulisut allatulli aamma coronamik tunillatsittarmata. Uagut tunisassiornermi malugerujussuarparput, annertoorujorujussuarmik maani fabrikkimi malugivarput. Nalinginnaasumik ingammik saarullinnik uumasunik tunisassiooraangatta, nalinginnaasumik holdit marluk ingerlattarpagut, tisaatigaluta taava aalisakkat ilivitsutut qeritissorlugit. Taava corona takkummat, saarulliut akii ajortorujorujussuarmut inissikkamik. Taava qerisutut, ilivitsutut qerisutut tunisassiarinerit unikkallarlutik fileteriiginnaavilluta. Tassani malugivarput, ullormut naammassisinnaasagut annikinneeraararsuanngorlutik. Ikuuna illuatungaatigut immeraangatsigu ataatungaatigut qummut imannak ingerlaartarami taava tappauna tappavanngaanniit aamma nakkaalertarput. Taava uani glaseereriarlutik Scandianerinut poortortarpagut. Suu. Angissutsit assigiinngitsut aajukua saarullinnut atortakkagut. Kiilukkaarlugit angissusiorsorneqartarput. Suu. Soorlu mikinerpaat. Uanga qalipaataa malillugu uku alliartorama. Taava qalipaatilersortarpasi? Tamarmik kaarit tungujortut qalipaatilersorneqartarput angissutsit sorliunersut. Suliassiorlummut. Age? Suu, illimmi? Tassa amerlanerit ukua kingulliit tikittut kalaallisut oqaatsinut ilikkarusuttorujuupput. Qamani Masterbakkimiittut ataaseq kalaallisut paatsoortitassanngivipput kalaallisut oqaluttarput. Suu.